Ang kisa na ya. Belai khe tini boys borjungo. Belai kheno hambai koktwma thumnai rok, norok tinini chini TSU, chini Central Committee ni, chini kaisa protinidhimulok je chwng deputation rwlaimani Borjung school o phaiwi. So, o deputation no norok phai coverage khlaimani bagwi norokno belai kheno hambai. So, norok sai manna chini TSU, chwng joto jorago chini Tiprasa rokni hamkraini bagwi borokni jwngjalni jorago chwng joto jorago borokni logeo tongo. So, abo hai thangnai jorago chwng boys Borjungni hostel rokni jwngjal tai o rwngnokni jwngjal rokno twiwi chwng tini o jaga deputation rwlaimani kaisa TSU Central Committee ni wngwi. Ani ganaro chini Central Committee ni President Netaji Debbarma, yango Abhinab Tripura, yango chini Joint Secretary Alexander Jamatia tongo, hingkhe ang General Secretary Sujit Tripura. Chwng nukjakha o hostel ni je borokni main problem tongmani, twi ni je kaisa puila jwngjal tongmani, iron ni twi rok mano ba jora jora kaham khe twi maya. Aboni gana gini borokni o jaga o night guard ni kaisa belai no issue tongmani. Kokborok teacher no twi tongmani tei hostel warden no twi tongmani. Hingkhe chwng headmaster bai ba HM bai kok salaimani yagulo motamoti borok asas rikha je joto problem ni solution wngnai. Sudu nahar khe je o Kokborok teacher ni kaisa problem abo wngkha tabukni je hapang tongnai ba norok thangnai jora rogo media rogo borok release khlai khana je Tiprasa hamkraini kok salai laiwi je Kokborok teacher rokno niyok khlainai hinwi borok je salai tongmani kaisa chini Tiprasa rokno emotionally thwngwi tonglaimani chwng nukha, advertisement rok rwlaikha. Chwngno Tiprasa rokni hamkrai naio, chwngno Kokborok chalu khlainai. Abo hai kwbangma bla bla bla, tamo hintai bigyapti kotor kotor rwlai, abo baino tongthok jai tonglaimani. Kintu chwng tini o school o phai jeta reality, jeta bastob phai nukha tamo, o Borjung school Agartala ni kaisa top school ni bisingo kaisa school. O school o Kokborok teacher se kwrwi. Abo bai se borok khe kok kotor kotor sai tongo. Phiya khe bo o jaga phai chwng Kokborok teacher se kwrwi. Age jeta khoroknwi tongmani chini Usha ma'am bai Sobita ma'am. Usha ma'am wngkha political science ni teacher. Bini pore Sobita ma'am tongnai BA ni, bo GT se. Khe borok o jaga Kokborok teacher kwrwi ongwi se o jaga borok haino yok yagwi borok phwrwngwi tongmani. Phiya khe ba kwbangma chwng Tiprasa rokni bai khlai paikha, Tiprasa rokni bai Kokborok ati ri paikha, et cetera, et cetera sanai rok. Reality kintu ati se. Reality, chwng TSU tini je protinidhimulok deputation phai rwmani je nukjakha, reality abo hai o jaga Kokborok teacher kaisa phano kwrwi. Abo wngkha main problem chwng TSU chini, abono chini dabi tongnai tinini o protinidhimulok deputation ni bisingtwi phainai jorago jate o hostel ni je jwngjal kaisa night guard dakti dakti rwna wngthok, gana gini o jaga je borokni chamung nungmung ni bo kaisa problem tongo. Chamung nungmung ni problem no solve wngthok, hostel warden jate chini khoroksa Tiprasa no dakti dakti o jaga niyok khlaina wngthok. Jotoni se important wngkha chini mani kok, Kokborok kok, o Kokborok kok no phwrwngjakna bagwi at least class 6 ni simi 8 jora khoroksa tai 9 ni simi 12 jora khoroksa KBT, yani Kokborok teacher at least jate o Borjung school o khoroknwi jate niyok khlaina wngthok chini abono dabi tongnai. Jodi abo hai dabi ni bisingtwi phano jodi chwng thangnai jora rogo manya hwnkhe ba nukya hwnkhe chwng aboni bagwi phainai jora rogo tribal welfare phano hindi ba education department o phano hindi chwng abono deputation rwlainai. Khe tei kaisa kok ang sai rwano, abo wngkha chwng nukjakha idaning Tiprasa hamkrai naikolnai ni bagwi kaisa bedek tongo, abo wngkha tribal welfare. Phiya khe ba belaino uanama singcha kok wngkha, tribal welfare Tiprasa hamkrai rokni bagwi rang rwwi tongo. Phiya khe ba o department no tabuk naio khe sabo hostel, abo wngkha education department. Hingkhe abo to atwi hai wngkha, nok tangkha da Netaji, thangwi tongkha ang. Mane tribal welfare khe rang rwgo, nai tongo khe education department. Khe Tiprasa hamkrai ni bagwi se tribal welfare, hingkhe tribal welfare no sai manna bile Tiprasa hamkrai ni tamo jwngjal tamo abo, phiya khe ba education department naio, abo bubutwi hai system choli tongo, abono twibo chwng phainai sal rogo khorang tisanai ta. Main koito nong san, main koito? Chwng actually pasta chini main jeta dabi tongmani, aboni bisingo chini mainly je dabi tongmani abo wngkha Kokborokno jate dakti dakti o jaga o teacher niyok wngthok, night guard niyok wngthok, twini jwngjalno dakti katina wngthok, tei hostel warden niyok khlaijakna wngthok. Abono chini mainly dabi tongo. Acha, tribal welfare department no mo malaikha education department bai? Chwng actually tabuk visit khlai tongo school school, miya chwng hostel horo visit khlaikha, tini o jaga chwng visit khlaikha. Next taibo school tongo, joto school ni Agartala area o je Tiprasa school tongnai visit khlaimani yagulo jotoni problem rokno twiwi chwng overall kaisa problem nagwi chwng tribal welfare visit khlainai.